الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Plizier fwa, nou finn mansionn enn soura tre spesial dan Koran. Enn soura spesial konpare a tou soura ki ena dan Koran. Nou gagn 114 soura dan Koran. Sa enn soura la, li spesial konpare a tou sa 113 soura ki reste la. Sa enn soura. Enn soura ki ena sertenn kestion mo'nn souleve, me ziska ler mo pankor gagn enn vre explikasion, enn explikasion ki vreman li fer pwa. Parski mo tann dir, kan to vini, to bizin vini avek pwa. Enn dialog Morisien inn large la, to vini avek pwa. Me mo pa'nn trouv kikenn vini avek enn explikasion ki ena pwa. E sa soura la, san dout, se soura At-Tawba. Enn soura spesial konpare a 113 soura, e sa soura la, soura At-Tawba, neviem soura dan Koran, me an lord revelasion, 113em soura ki'nn revele lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E so spesialite, mo ti dir ou, enn ladan, tou soura koumanse Bismillahir Rahmanir Rahim, me sa soura la, dan so koumansman, pa'nn ekrir Bismillahir Rahmanir Rahim. Nou'nn gagne boukou bann explikasion, me ziska ler mo pankor gagn enn explikasion vreman plozib. Kouma mo dir, ki ena pwa. Alor, zis avan dernie soura ki Nabi Karim inn gagne, 113em soura ki Nabi Karim inn gagne. Seki ve dir, apre sa soura la, nou'nn gagn enn dernie soura, soura Iza Jaa Nasrullahi wal Fath, e kelke zour apre, Nabi Karim inn gagn so wafat. Seki ve dir, sa soura la, ena bann dernie mesaz, dernie konsey ki pe donn a bann mousalman. E ena enn ayat ladan, ki sa se nou topik. E pou konpran ayat la, li bon ou konn so sirkonstans, so background, kan ayat la inn desann. Avan bann mousalman, oubien avan Nabi Karim fer hijrat ariv Madina Munawwara, dan Madina ti ena enn dimoun bien edike. Ti apel Abu Amir. Abu Amir. Bien edike. E li aprann, li etidie isi, li etidie laba, dan lepok jahiliya, li sorti depi Zwif, li vinn Nasara, e li aprann boukou, li lir bann liv, e finalman, li ti enn dimoun tre respekte parmi so tribi, dan so group ki li ete, bien respekte. Parski li ti intelizan, li edike. Alor, pli tar, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer hijrat, inn ariv Madina Munawwara, boukou bann dimoun inn koumans rant dan Islam, e li, kouma dir, bann dimoun ki ti pros avek li, ki ti respekte li avan, aster zot nepli donn li okenn linportans, mintnan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ariv Madina. Alor sa inn devlop enn laenn dan sa dimoun la, Abu Amir. E apre sa, finn ena lager Badr. Dan lager Badr, li ti la, e, kouma dir, li obzerve kouma sa inn pase. E li, li pe fer tou so, li pe travay so lespri. Kouma pou fer fas Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e pou aret sa lanpler ki Islam inn pran. Alor, dan Uhud, li ti la, li ti pe donn koudme kont Islam. Ziska ariv enn moman done, li'nn kit Madina, li'nn al Lasiri. Laba li'nn zwenn bann kafir, bann Nasara, e li'nn fer bann konplo depi laba kont Islam. Alor ki li'nn fer, li ena, mem li absan depi Madina, li ena so bann dimoun dan Madina, laplipar sete bann mounafik. Sa se so bann dimoun. Alor li dir bann la, li dir bann la, be, donn mwa koudme, e mo pe mont enn plan, alor mo bizin zot soutien pou kapav konbat Nabi Karim, konbat Islam. Alor li, li'nn konsey bann dimoun la. Li'nn konsey bann dimoun la ki bizin fer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn vinn dan Madina, li'nn fer Masjid Nabawi, e avan ki li fer, li ariv Madina Munawwara, an rout, li ti fer enn masjid, Masjid Quba. Abu Amir, so bann dimoun, so lespri, li dir bann la, be, mont enn masjid. Masjid la kot pou monte, masjid la pou monte pre avek Masjid Quba. Pre avek Masjid Quba. Bann la inn mont enn masjid, e zot vinn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir li, be vwala, nou'nn aranz enn masjid. E nou lintansion, nou ena enn bon lintansion. Ena boukou bann vie dimoun, bann dimoun malad, e sirtou aswar, kan letan pa bon, zot gagn boukou difikilte pou al Masjid Nabawi oubien Masjid Quba pou fer namaz. Alor nou, dan nou basti la mem, nou fer enn masjid, nou ti kontan ou vini, ou fer namaz ladan, pou ki, kouma dir, sa masjid la, kouma nou dir dan nou langaz morisien la, pou masjid la gagn enn pwa. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa linterval la, li ti pe prepare pou al dan enn lager ki koni par Toubouk, lager Toubouk. Alor, Nabi Karim, sir plas, li dir bann la, bon, la, mo okipe, mo ena enn travay pou al fer. E kan mo pou retourne, lerla mo pou deside, me aster la, mo pa kapav dir zot nanye. Alor, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li'nn al dan Toubouk, letan Nabi Karim pe retourne depi Toubouk, avan ki Nabi Karim rant dan Madina, Jibril alayhi salam inn desann avek sa ayat la. Ki soura nou pe koze la? Soura? Soura? Soura At-Tawbah. Zis pou mo rasire ki manier zot avek mwa la. Soura At-Tawbah. Neviem soura dan Koran, an lord revelasion, 113e soura, avan dernie soura ki Nabi Karim inn gagne. E nimero ayat la, de ayat enn deryer lot, ayat nimero 107 e ayat nimero 108. Mo pe dir tou selwi ki pe ekout mwa la, nou ena zis 15, 20 minit la, pa plis ki sa, pou al lakaz, chek li enn kou. Chek sa de ayat la. Allah Rabbul Alamin dir, "والذين اتخذوا مسجدا." Bann ki finn fer enn masjid. Allah inn apel li masjid. Me selman, lintansion dan latet. Zot lintansion ki ti ete. Allah pe mansionn sa, ضرارا, pou fer ditor. Abu Amir ti fer bann la konstrir enn masjid. E li, so plan, sete atraver sa masjid la, li pou fer ditor Nabi Karim, oubien li pou fer ditor Islam, ضرارا. Deziem niyat zot ti ena, وكفرا. Zot lintansion sete atraver masjid la, inn apel li masjid la, ibadat khana la. Inn apel li masjid, seki ve dir pou fer sajda ladan. Me Allah pe dir zot lintansion sete كفرا, pou propaz koufr. E la, al reflesir, bann bouzourg, al reflesir, kifer Allah pa dir وشركا, li dir وكفرا. Al reponn, ode, pou propaz koufr. Trwaziem, Allah dir, وتفريقا بين المؤمنين, inn fer masjid la pou diviz mousalman. Inn fer masjid la pou diviz mousalman. E katriem, وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Pou soutenir selwi ki opoz Allah e so Rasoul depi avan. Kisannla la, li pe koz sa dimoun la, Abu Amir. Abu Amir, bann la inn fer masjid la pou soutenir li e les li fer so travay, propaz koufr, diviz mousalman, fer ditor Islam, fer ditor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Allah dir, وليحلفن. Get sa term la. Mo redir, Ahlus Sunnah wal Jamaah, lor mo figir to pa pou kapav vinn dir mwa sa. Zis deryer mo ledo to pou kapav koze. Depi 25 bann ane mo pe dir Ahlus Sunnah wal Jamaah, pran sa lalang arab la fermeman. Enn mwayin pou to kapav reponn to ladverser sa. Kan mo dir sa, zot dir, "Ey, Abu Lahab pa ti konn arab, Abu Jahal pa ti konn arab, li pe fer gran nwar, li orgeye lor so lalang arab, zordi Sunnah Jamaat, get twa. Get twa enn kou, get to halat," kouma nou dir, inn ramas lake, inn asize. Pa pe kapav fer nanye. Pa pe kapav fer nanye. Kifer? Parski to pena sa zarm la, twa. E kan to pena zarm la, to pa ser to pwin. Atansion, mo pou al lev sa pwin la, bann atak mwa, ou kapav reponn. Ramas lake asize. Si ou ti aprann lalang arab, li ti pou enn zarm for pou konbat. Alor, Allah dir, bann la sertennman inn servi lemo la avek verb la, ki met intansite ladan. E alafin, inn fer servi noun shadda, ki ankor enn fwa li met plis lanfaz ladan, pe fer konpran ki sa pena bare, bann la pou fer serman la. Zot pou fer serman lor Allah. Ki serman zot pou fer? إن أردنا إلا الحسنى. Check it out. Lor portab la, met li. Soura At-Tawba, ayat 107. Get li. Allah dir, san dout, bann la pou fer serman lor Allah ki nou lintansion bon, nou niyet bon, nou pe fer sa pou din, pou Islam, pou Allah dir, Allah temwin bann la pe koz manti. Se ayat, ayat 107. Dan zis avan dernie soura ki Nabi Karim inn gagne, soura At-Tawba. Alor bann la ti vinn dir Nabi Karim, "Ya Rasoulallah, fer namaz dan nou masjid." Allah Rabbul Alamin dir, "O mo mahboub, la taqum fihi abada." Abada. Napa dibout dan masjid la, zame. E lerla Allah dir, "La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi." Sa masjid ki depi so premie zour inn konstrir lor taqwa, parhezgari, sa masjid la li pli merite to fer namaz ladan. Ki masjid li pe dir la? Nou, nou kone Masjid Quba. Ou ena rezon. Me les mo dir ou, lamazorite bann sahaba, tabiin, tabaou tabiin pe dir, sa masjid la, li pe dir Masjid Nabawi. Wi, Masjid Nabawi. Ena enn ti group bann sahaba, enn ti group bann tabiin, tabaou tabiin, zot dir Masjid Quba. Pena dout. Me selman, lamazorite pe dir nou sa masjid ki Allah pe fer referans la, se Masjid Nabawi. Savedir sa masjid la pli hakdar, to fer namaz ladan. Kifer? Parski ladan ena bann dimoun ki kontan gard taharat. Allah, li apresie bann ki gard taharat. Taharat isi, pou zot lekor osi, e pou zot lam, pou zot rouh osi. De ayat mo dir ou la. Seki vedir, si dan sa zamana la, ti ena mousalman ki'nn konstrir masjid depi so premie zour lor taqwa, parhezgari, seki vedir, ziska ler ena mousalman li konstrir masjid lor enn baz taqwa, parhezgari, pena dout. Me parey kouma, ziska ler ena bann dimoun ki pe konstrir masjid lor enn baz taqwa, parhezgari, me eski aster la la, pena bann dimoun ki pe konstrir masjid lor sa lot baz la? Ena, so lintansion, se fer ditor Islam. So lintansion, se propaz koufr. So lintansion, se diviz mousalman. So lintansion, soutenir selwi ki pe opoz Islam. Kan ou dir mwa, dan masjid propaz koufr, les mo dir ou. Les mo dir ou. Ou kone, Wahabi so akida. Li dir ou, Allah asize. Inn servi sa mo la. An ourdou osi, zot dir baitha. E an arab osi, inn servi lemo jalasa Rabb. Allah asize. Me kan ou poz kestion asize, se enn zafer ki lie avek enn lekor sa, enn jism. Seki vedir pou zot, Allah Rabbul Alamin, se enn lekor, me selman nou pa kone kouma lekor la ete. E Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou dir, Allah Rabbul Alamin, li selwi ki pena jism. E tou seki aplike lor jism, li pa aplike lor Allah Rabbul Alamin. Alor, zot dir ou Allah asize. Ou al verifie liv la, hein? Pa mo liv. Ou liv ki ou aksepte. Hafiz Zahabi, zelev Ibn Taymiyyah, ekrir enn liv, Al-Kabair. Al-Kabair. Sou sa tit la, sa liv la pibliye de fason. Sannla la osi Al-Kabair Zahabi mem, lot la osi Al-Kabair Zahabi mem. Me selman dan sannla la, seki mo pe dir ou, ena isi la, dan Naiba. Vwala kouma bann la al sa. Bann la al li koumsa. Alor, Hafiz Zahabi, so lorizinn liv la la, Linn ekrir enn liv Al-Kabair, li pe koz konsernan bann gran gouna. Lor 41em gouna ki linn site laba, li pe koz konsernan bann dimoun ki rezet iman lor Al-Qadar, Takdir. Letan li pe explik la, li ale mem pli devan, li met enn faida. Li fer enn explikasion. Li dir, selwi ki dir Allah finn asize pou zize, oubien Allah inn diboute pou zize, kafara. Wi, Hafiz Zahabi inn ekrir sa. Seki ve dir, nou pa gagn drwa dir Allah asize oubien Allah diboute, parski se bann kiksoz ki pa aplike pou Allah Rabbul Alamin. Alor, ayat la, li kler devan nou. Mo pa pe dir ou ki masjid ou bizin ale, ki masjid pa bizin ale. Ou ase intelizan. Ou'nn asiz lor ban lekol, mo pe met ayat la devan ou la, la mwa. Soura 9, Soura At-Tawba, ayat 107, 108. E konpar bann akida ki zot ansegne. Konpar akida ki bann la ansegne. E konpar seki nou, nou pe ansegne. Alor, bann la revolte, zot mouste, zot dir, "Oh non, dan Masjid Sunnah Jamaat la, pe ansegn shirk." Kasida Burda ena shirk ladan. Dalailul Khairat ena shirk ladan. Mo pe challenge Wahabi. Oye! Nek fixe dat la, vini. Nou fer deba la. Ale. Fixe dat la, twa. Sinpleman enn kondision. Seki ena dan Dalailul Khairat oubien Kasida Burda, mo pou montre twa dan tou bann lezot liv ki ena, to nek signe bann la osi moushrik. Nek signe. Met li an ekri. E dayer, donn oze fer li. Mo pe dir ou li la, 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 la. Mo pe sit non, Sabir Chauki. Ou kone ki li ti dir, anviron 15, 20 bann ane de sela, enn papie vinn kot li, ena enn poem ladan. Be sa poem la, eski gagn drwa dir sa an arab? Eski gagn drwa dir sa? Li get li, li signe lor la, li dir ou si enn dimoun konpran so signifikasion, li pa gagn drwa dir sa, ena shirk ladan, li signe. Mo ena papie la, hein. Mo ena papie la, met deba la, mo pou met li an piblik. Li signe. Ou kone sa fraz ki inn mete an arab la, ou kone ki sa so fraz sa, enn sahabi so fraz sa. Savedir pou li enn sahabi moushrik. Si sahabi moushrik, mwa avek ou nou pou esape la, pena nou esape. Sahabi donn ti li dir moushrik la, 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 la. Dir Sabir Chauki vinn dir non, mo donn twa papie orizinal la avek to signatir. E sa osi to ti ekrir ladan, "Wallahu ya'lamu qasda kulli ahad." Allah li konn sakenn so lintansion, to'nn met sa laba. Mo ena papie la. Mo'nn gagn li papie la, mwa. Mo'nn gagn li. Sahabi, li enn naat devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sahabi la pe dir, Allah so Rasoul, li selwi ki Allah inn inform li, e kan to anvi demann li, li kapav inform twa de bann kiksoz de linvizib. Sahabi la dir sa, sannla la Wahabi li mete, li dir shirk sa. Pou twa, sahabi moushrik. Sahabi moushrik la, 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 hein. E to vinn lev ledwa lor Ahlus Sunnah wal Jamaah, to dir Sunnah Jamaat dan so liv, Dalailul Khairat ranpli avek shirk. Me to'nn al met lame dan lik mous zonn la, la, la. Mo pe dir Ahlus Sunnah wal Jamaah, inn ariv ler Ahlus Sunnah wal Jamaah pou to mobilize, parski sa vag la inn leve lor nom kofr, shirk, bida, atak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Me zis pou fer ou konpran a ki nivo bann la manter. Ki zafer ki zot pe fer shirk, bida la, la? Ou al lor kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou fer salam Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avek lintansion ki Rasoulullah pe tann ou salam e Rasoulullah pe reponn ou salam, li dir ou si to fer sa shirk sa, fer atansion. Pou bann la, shirk sa. Me pourtan, hadis pe dir mwa enn lot zafer. Hadis pe dir mwa enn lot zafer. Vwala. Musnad Abi Ya'la. Musnad Abi Ya'la, li sit mwa enn hadis. Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, mo'nn tann Nabi Karim, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, walladhi nafsu Abil Qasim biyadihi, layanzilanna Isa ibn Maryam imaman muqsitan wa hakaman adlan. Nabi Karim pe dir ki Isa alayhi salam, li pou desann kom enn imam zis, kom enn ziz zis, e li pou kas Trinite, e li pou tie khinzir. Apre, alafin, Nabi Karim so parol, alafin, Nabi Karim dir, thumma la in qama ala qabri faqala ya Muhammad, la ujibannahu. Isa alayhi salam, kan li pou desann, li pou vinn lor mo kabr, e li pou diboute, li pou fer mwa salam, mo pou reponn so salam dan enn fason ki li pou tann mo repons. Musnad Abi Ya'la. Musnad Abi Ya'la. E kot hadis la ete ena not, isnaduhu sahih. Isnaduhu sahih. Mem hadis la paret dan Majma'u Zawaid. Parey ankor. Qultu huwa fi sahih bi ikhtisar. Rawahu Abu Ya'la wa rijaluhu rijalu sahih. Hadis sahih, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Isa alayhi salam, kan li pou desann, li pou dibout lor mo kabr, li pou fer salam, mo pou reponn li dan enn fason ki li pou tande. Pou nou, Nabi Karim pe reponn, zis nou, nou pa pe tande. Me Isa alayhi salam, li pou tann Nabi Karim so lavwa, so repons. E pa fini, Albani, gourou, gourou Albani, ayla, gourou. Silsilatul Ahadith As-Sahiha, li sit mwa hadis la. Li dir, thumma la in qama ala qabri faqala ya Muhammad, la ujibanna, la ajabtuhu. Albani dir, qultu, wa hadha isnadun jayyid. Isnadun jayyid. Se sa nou akida, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan so kabr, li tann nou daroud, li tann nou salam e li reponn. Kan nou ena akida la, nou vinn moushrik la. Zis lakoz letan, mo zis dir ou sa, mo ti amenn boukou zafer la. Bann koulou rive, Morisien so koulou, konpran la? Nou pa dir klou, nou dir koulou rive. Mo ti amenn koulou rive la. Zis lakoz zegwi la pa pe permet mwa. Mo ena avek mwa, pa ninport kisannla, hein. Pa ninport kisannla. Hafiz Zahabi, zelev Ibn Taymiyyah, Tarikhul Islam, 7em volim, li rakont mwa enn Allah so wali. Allah so wali. Kisannla sa? Abul Khayr Al-Aqta'. Allah so wali. Li dir, dakhaltu madinata Rasul wa ana bi faqa. Abul Khayr Al-Aqta' dir, mo'nn ariv Madina, e mo ti dan difikilte, pa ti ena manze bwar. Fa aqamtu khamsata ayyam, e 5 zour mo'nn res dan Madina, ma dhuqtu dhawaqan, mo pa'nn manz nanye. Fataqaddamtu ila al-qabr. Mo'nn ariv kot kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallamtu ala Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mo'nn fer salam a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala Abi Bakr wa Umar. E mo'nn fer salam Abu Bakr Siddiq e Hazrat Umar radiyallahu anhu. Wa qultu, e lerla mo'nn dir, ana dayfuka al-layla ya Rasulallah. Ya Rasulallah, zordi mo to mehman zordi. Zordi mo to mehman zordi. Qal, li dir, wa nimtu khalfal mimbar. Deryer mimbar Masjid Nabawi, mo'nn dormi avek lafatig, mo'nn dormi. Fa ra'aytu fil manami Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Dan rev, mo'nn trouv Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa Abu Bakr an yaminihi, Abu Bakr Siddiq ti dan so kote drwat, wa Umar an shimalihi, Hazrat Umar dan so kote gos. Wa Aliyun bayna yadayhi, e Hazrat Ali ti devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Fa harrakani Ali. Dan sa rev la, mo pe reve la. Alor Hazrat Ali, dan rev la, li'nn sekwe li. Li dir li, "Qum, qad jaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Leve, leve, Rasulullah inn vini. Dan rev la, la. Fa qumtu ilayhi. Alor, dan rev la, mo somey, dan rev la, li ti pe dormi, Hazrat Ali inn lev li, alor linn leve. Linn leve, wa qabbaltu bayna aynayhi, mo'nn anbras Nabi Karim so fron. Fadafa'a ilayya raghifan, Nabi Karim inn donn mwa enn dipin. Fa akaltu nisfahu, mo'nn manz lamwatie, wantabahtu, mo somey inn kase. Fa idha fi yadi nisfu raghif, lamwatie dipin ki ti reste la, mo trouv sa an reel dan mo lame. Hafiz Zahabi pe ekrir sa la. Dir mwa, Abul Khair Al-Aqta, linn fer shirk. E Hafiz Zahabi pe toler sa, li pa dir nanye. Ou vinn akiz Ahlus Sunnah wal Jamaah shirk. Mo pe dir Ahlus Sunnah wal Jamaah, mobilize, inshallah, travay la pou fer. Sa se enn tigit ki mo'nn amene la. Ena 488 paz dokiman. Prev Koran e Hadis. E inshallah, Ahlus Sunnah wal Jamaah pou ena pwa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.